Hej. Qangali adventi pingajuat aallartereerpoq. Ja, kanalini tikillooqqigit, juullingaalerpoq. Neriuppunga ullorsiorluartisi, ullorsiorluarumaartusi. Ullumikkulli pinnersarneqarsinnaavoq pilinerulaassaaq ulluinnarsiutaanerpalaarluni kisianni twisteqalaarluni, juullerpalaarnerulaarluni. Ja. Aallartinnerniarlugu. Ullumikkulli kiinara aallarteqqaassuara. Produkterlunga atugassara unaavoq Charlotte Tilbury Flawless Filter for a Superstar Youth Glow. Takuara ASOS-imi pisiassaasoq. Naluara Kalaallit Nunaanni nassiussinnaanersoq, ilaa produktit pinnersaatit Kalaallit Nunaanni nassiunneq ajormataatisalluunniit. Kisianni, ja, neriuppunga qinnuteqarsinnaasoq. Iluartorujuuvoq. Ja, annertunereqqalaarpara ullumikkut. Kiinara qillalaartikkusukkakku. Produkterlu tulliat atugassara kiinannut Maybelline-minngaanneersuuvoq Dream Satin BB Skin Perfecting Beauty Balm Hydrating Serum number 2 Light. Concealerlu atugassara Maybelline-minngaanneersuuvoq Maybelline Fit Me Concealer nummer 20. Kiinara taamaattukkallaannassuara, taamaammat qallukka pissavakka. Qallunnullu aamma Maybelline-minngaanneersoq una Brow Drama 12 Hours Sculpting Brow Mascara Medium Brown atussavara. Concealeri taava settissavara una Maybelline Fit Me Matte Poreless nummer 105 Natural Ivory atorlugu. Taava isikka pissavakka. Isinnullu øjenskygge palettinik arlaannik atornianngilara, bronzeritut atugassara atuinnassavara. Bronzilaaginnarlugu annertuunianngilaq. Mannali iluatungaa qaammarteqqilaarniarlugu setting powder atugara atoqqissavara. Mascaratullu atussavara Snapscara Maybelline-minngaanneersoq. Taava kiinara bronzissavara. Taava bronzererninni maani uunga isinnut atatilaassavara. Maalillugu. Singersaatitullu atugassara Hourglass-iminngaanneerpoq, una Mood Exposure. Highlighteritullu atussavara una Becca Cosmetics-iminngaanneersoq Champagne Pop. Eyelinerilaajarlunga uteqqilerpunga immiukkaangakku puullaaqinariisattartorsuugakku. Ja, wing linerereerpunga aamma qallukka øjenskyggemi uangaanneersumik, Sleekiminngaanneersumik mannertaani aaqqilaarpakka. Taava, ja, kisinngorup sigukka. Kiinara sprayilaajarlugu. Sigunnullu atussavakka Maybelline-minngaanneersoq tamarmik. Una lip liner Color Sensational 630 Velvet Velvet Beige. Taava læbitut atussavara Superstay Ink Crayon nummer 50 Own Your Empire aappaluttoq. Ja, aajuna una pinnersarnerup inernera simpeliserujuuvoq ulluinnarsiit taasinnaavorluunniit, kisianni eqqarsarlunga ikannerit immaqa juullikkunni taamani pinnersarnissamut piffissaqarpallaarneq ajorput, taava una highlighti liner, wing liner læbillu fokusiinerilluni. Taava, ja, eqqissisimarput sinnerilluni, taava atisanik sunulluunniit tulluulluni læbe qalipaat taanna taarsersorsinnaalluni. Ja, qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga nuannarissi. Nuannarigukku likeriuk, subscribersimanngikkuit subscriberina. Ja, tulliani takujumaarpugut. Bye.